¿Qué tal amigos? Bienvenidos nuevamente a mi canal EdTV. Y hoy vamos a continuar con la serie de videos de The Warning para difundir el contenido de The Warning. En el capítulo anterior, en el video anterior, les hablé sobre el top 5 de solos de guitarra de Daniela. Creo que no hubo mejor momento para hacerlo, ya que ayer precisamente, hoy es 26 de agosto, y ayer se reveló la guitarra Signature de Dani con PRS, una preciosa guitarra muy bonita que pues ella se merece completamente tener esa guitarra Signature con PRS, simplemente por ser la buena persona que es, ya se lo merecería, pero luego es una súper talentosa artista, guitarrista, cantante, compositora. Entonces creo que fue una buena decisión de PRS de hacer una colaboración con Daniela y crear esta guitarra. Pondré imágenes por ahí de la guitarra, seguramente ya la habrán visto, pero para quien no la haya visto, ahí está también. Como dije, el video anterior fue sobre los solos de Daniela. Ahora vamos a hablar sobre los solos de bajo que Alejandra Villarreal ha hecho en la música de The Warning. Pero me van a decir, no, pero es que no hay solos de bajo en The Warning. Y probablemente un solo como tal, ¿sí? Que es dejar al instrumento que se interprete con una base, tal vez no. Hay alguna contada excepción, pero las líneas de bajo que hace Alejandra no son completamente iguales en todas las canciones. No, quiero decir que en toda la canción va cambiando bastante la línea de bajo, ya sea de un coro al otro, de un verso al otro, también cambia, no hace siempre lo mismo. Entonces, para mí, ¿cuáles son esos solos de bajo o esas líneas de bajo que para mí está en el top 5 de The Warning con Alejandra? Hoy lo vamos a ver acá. Una cosa es que solo voy a tomar en cuenta canciones originales de The Warning. ¿Por qué? Porque si bien saben, en muchos videos aparece Alejandra tocando muchos covers y también tocando líneas de bajo que son solos en sí, ¿no? Histeria de Muse, por ejemplo, la línea de bajo que hace en You Are Now de Alanis Morissette, que es una línea de bajo de Flea. Entonces son muy particulares, pero en este caso voy a tomar solamente los solos, las líneas de bajo de canciones originales de The Warning. Y vamos a comenzar con el número 5. Para mí, en el número 5 yo voy a poner el bajo de Amour. En esta canción el bajo está muy presente, muy presente. Ya saben, ¿no? Al ser un power trio, el bajo tiene que estar muy presente. Tiene que llenar muchos espacios que cuando es una banda con dos guitarristas, pues a lo mejor no hay que llenar tanto, pero en este caso una sola guitarra y el bajo tiene que llenar bastante espacio. En esta canción, como en muchas, pero en esta canción en específico, llena mucho. Entonces para mí, Amour es el número 5. En el número 4 yo voy a colocar la canción Animosity. Animosity también tiene una gran línea de bajo que, no sé, en Error creo yo, a lo mejor se le dio un poco más de relevancia. Animosity tiene una gran línea de bajo que, si bien es cierto, no llega a ser un solo, pero es una gran línea de bajo que va construyendo la canción junto a Paulina. Entonces Animosity sería el número 4. En el número 3 yo voy a colocar Disciple. Esta canción, pues ya saben ustedes cómo comienza, con
Alejandra tocando el bajo. Y para mí esa parte es ya el solo de bajo. Muchas canciones de The Warning comienzan solo con la base rítmica de Paulina y el bajo de Alejandra. Incluso Dani, cuando canta algunas canciones, ni siquiera está tocando la guitarra, ni siquiera hay backing tracks de guitarra ni nada, simplemente es drum and bass. ¿Sí? Entonces Disciple comienza con una gran línea de bajo que de por sí ya para mí ese es un solo. Entonces, número 3, Disciple. En el número 2 yo voy a poner la canción C, Z, Z, como ustedes quieran llamarla en el idioma que ustedes hablen. Y esta canción, pues también, toda la canción va conducida por el bajo. Por el bajo. A lo mejor van a decir, no, pero es muy sencillo el bajo, es muy sencillo. Probablemente se escuche que sea muy sencillo, pero es una canción con un grado de dificultad enorme, realmente. Porque, y eso se vio cuando Alejandra le estaba enseñando a tocar el bajo a Daniela, con esta canción precisamente. No es una canción sencilla de tocar. A lo mejor podemos ver un patrón que se repite constantemente, pero es muy difícil llevar el tiempo y mantener ese pace que lleva Alejandra con Paulina. Incluso ahí ella dice, ¿no?, que en ciertos momentos Paulina se va un poquito, con el tiempo le aumenta un poquito y ella tiene que volverla a traer al tiempo correcto, ¿no? Y eso es lo que hace una gran música, conociendo el tiempo de la canción. Para mí entonces Z es el número 2. Algunas menciones especiales, como hago siempre. Ya saben ustedes, hay muchas canciones que comienzan solo con bajo. Y pues eso ahí se da a conocer más, ¿no? Se pone más al frente la función del bajo en este caso. En este caso podría hablar de Satisfied, que comienza también con una línea de bajo. More también sería otra canción que tiene mucho bajo, muy presente. Otra de las canciones que yo pongo como un gran ejemplo de cómo el bajo, si bien no hace un solo, tiene mucho que aportar a la canción, es Shattered Heart, que también tiene bastante que aportar a la canción. Les pondré a lo mejor alguno que otro pedacito por ahí para que escuchemos. Pero en general, las líneas de bajo, si bien no son memorables completamente, al escuchar bien la canción, hacer un análisis profundo de la canción, nos damos cuenta de la gran importancia que tiene y de la gran música que es, la talentosa música que es Alejandra al crear todas estas líneas de bajo. Entonces, para mí, el solo de bajo en sí, el bajo que para mí ocupa el primer lugar en las canciones de The Warning, es Dust to Dust. Aquí podemos obtener una pequeña solo de bajo, principalmente en la presentación del Lunario. Ahí, y también yo creo que lo hace en otras presentaciones, ahora no recuerdo bien en cuáles, pero en algunas otras hace también
un solo al principio y luego ya comienza con la línea de bajo, que es, esta sí podría decir que es súper memorable, mucha gente la sabe, mucha gente la conoce muy bien y identifica la canción nada más con los primeros acordes. Con los primeros acordes del bajo, ahí está identificando la canción. Para mí, Dust to Dust es la interpretación del bajo con solo, ¿sí? Solo de bajo, número 1. Esta sería para mí entonces el top 5 de interpretaciones del bajo, solos de bajo, en las canciones de The Warning. Hay una aclaración que quería hacer, porque sí, ya en algunos comentarios en el anterior video veía que sí me faltaron solos de guitarra. Definitivamente Queen of the Murder Scene principalmente es uno que me vino a la mente así rápido, pero también está el de Narcisista y también Martirio tiene un solo de guitarra. Pero ¿cuál es lo común que tienen estas dos, Narcisista y Martirio? Es que las dos son en español. Y yo quiero hacer un análisis aparte de las canciones en español de The Warning, porque no son un género independiente, digamos, pero merecen su análisis en forma individual. Tanto Narcisista como Martirio, que estas dos son las que tienen solos de guitarra. ¿Qué más quieres? No tiene solo de guitarra, pero también podríamos hablar sobre esto en algún otro video, seguramente. Ya 2 días nada más para el lanzamiento de Everything's Falling, así que les agradecería mucho que compartieran este video con alguien que ustedes crean que pueda apreciar la música de The Warning. No les pido suscripción, no les pido like. Si lo hacen, perfecto, muchas gracias. Pero lo más importante es compartir. Ya saben lo que siempre les digo, siempre es un buen día para compartir con alguien la música de The Warning. Saludos.